Халыктар бердәмлеге көне алдынан Башкортстан Халыктар Ассамблеясының 4-нче съезы үтте. Форумда нинди һораулар буенча фикер алышу барган һәм республикада яшәүче халыктарның телен, мәдәниятен хаклау, үстерү өчен нинди саралар күрелә. Ошо хакта һөйләшербез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Халыктар Ассамблеясы рәисе Зөһрә Рәхмәтуллина. Зөһрә хәзрәтне һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, үткән аҙнала, үткән Башкортстан Халыктар Ассамблеясы съезында делегаттар һеҙгә ышаныс белдерде һәм һеҙҙе йәнә 5 йылға рәис итеп һайлап ҡуйҙы, ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Башҡортостанда йәшәгән 100-дән ашу милләттең мәнфәғәтен яҡлаусы ойошманы етәкләү үҙе бер яуаплы бурыс, шулай бит? Әлбиттә, әлбиттә. Ысынлап та бөгөнгө көндә Башҡортостан Халыктар Ассамблеяһы ул төрлө халыҡтарҙы, төрлө дин вәкилдәрен берләштереп, дуҫлаштырған һәм бына республикабыҙҙа булған телдәр, мәҙәниәттәр, менталитеттар, дин традициялары диалогын республикабыҙҙың тотороҡло үҫешенең нигеҙе итеп һалып, башҡа өлкәләргә матур өлгө булып торған ердің тирәге булған бик ҙур ойошма. Съезд үтте, бик матур эштәр башҡарылды, сөнки яңы заманалар, яңы шарттар, яңы редакция уставтың ҡабул иттек, дәүләт милли сәйәсәте концепцияһын тыңлап, біз үҙебеҙҙең резолюцияла һыҙ аҫтына алдыҡ. Был концепцияны мотлаҡ дәүләт органдарына ҡабул итергә кәрәк. Сөнки был бик етди документ, ул бына беҙҙең күп милләтле йәшәйешебеҙҙе, аралашыуыбыҙҙы нисектер бына көйләп тороусы, 7 йәшлек ҡанундарға һалыусы бер бик матур һәм кәрәкле документ. Ысынлап та, ошо күп милләтле халыҡтар йәшәгән Башҡортостанда айырым милли концепция булырға тейешлеге тураһында күп тапҡыр һөйләйбеҙ һәм уны беренсе тапҡыр ошо юҫыҡта әңгәмәләрҙә булғаны бар, фекер алышыуҙар булғаны бар. Был юлы съезда ниндәй төп тезистарға иғтибар иттеләр делегаттар? Бер-береңә ихтирамлы, игътибарлы булыу, ул беҙҙең йәшәйешебеҙҙең ниндәйҙер абстракт түгел, ә реаль ысын барлыҡтағы ҡануны икән. Тимәк, беҙҙең еребеҙҙең күп милләтле республикабыҙҙың бөгөнгө һәм киләсәге ышаныслы буласаҡ. Шуға күрә лә был документ тәүрәттән бына нисек, ниндәй юҫыҡта, ниндәй механизмдар менән ошо дәүләт сәйәсәтен алып барырға һәм тормошҡа ашырға. Бына ошо һорауҙар ул ысынлап та һәр бер кеше өсөн милләтенә ҡарамай, диненә ҡарамай, йәшенә ҡарамай, ул бик мөһим. Сөнки республика тыныслығы, республиканың тотороҡло үҫеше, көсөргәнешһеҙлек, әйтәйек, татыулыҡҡа һуғарылып, ул һәр бер кешенең яҙмышының нигеҙе. Һәм бүгенге көндә донъяла төрлө ситуациялар булған саҡта был үҙенә айырым ҡиммәт күренә, шулай бит? Әлбиттә, әлбиттә. Тағыла ниндәй мәсьәләләр күтәрелде съезда? Съезда беҙ яңы совет һайланыҡ, 24 ағзаһы. Әйткәндәй, был советта бына беҙҙең республикала күп һанлы, бик матур итеп эшләгән милли ойошмаларҙың етәкселәре. Был советка инде шулай уҡ йәштәр секцияһының етәксеһе, беҙҙең бик әүҙем Земфира Рашитова тигән ҡыҙыбыҙ бар. Ул шул хәтлегә бына матур саралар уҙғара. Һәм бына әйткәндәй, эшләй алырлыҡ, эш күрһәткән, абруйлы булған үҙҙәренең бына милли аудитория араһында, милләттәштәр араһында булған шәхестәрҙе беҙ был советҡа индерҙек һәм уңышлы совет булыр дип ышанабыҙ, әлбиттә. Был советтың маҡсаты, бурыстары ниндәй булыр дип күҙаллайһығыҙ? Ул совет, ул бик оператив, мобиль ойошма. Төрлө һорауҙар ҡарайбыҙ. Бына ассамблеяның барлыҡ тормошы, пландарыбыҙ, эштәребеҙ, берҙәм ниндәйҙер саралар,
Әйтәйек, бына яшәйші бітә туған түрлі ситуацияларға бик оператив рәүештә нисектер игътибар бирү, һәм башка һораулар улар бөтәһе біздің совет ултырыштарының көнүҙәгендә. Демәк, бында әүҙем һәм абруйлы белгестәр булырға тейеш. Әлбәттә. Бына Башҡортостан Халыҡтар Ассамблеяһының 20 йыллыҡ тарихы бар. Бына 20 ел ул республикала милли тотороҡлоҡто һаҡлаусы ойошмаларҙың береһе булып тора. Күпме милли ойошма береккән һеҙгә? Бөгөнгө көндә 40-тан ашыу. 40-тан ашыу, бына беҙ яңы редакция уставын ҡабул иттек дип әйттем бит инде. Шуға күрә бына хәҙер ошо төрлө ойоштороу процедураларын яйға һалғас, беҙҙең яңы ойошмаларда килеп тыуҙы. Улар үҙҙәрен теркәрҙәр дип уйлайым. Шуға күрә лә беҙ тик үҫеш юлында, тик киңәйеү юлында, ул бик ыңғай күренеш. Ысынлап та республикалағы ошо милләт ара тотороҡлоҡто Рәсәйҙең башҡа төбәктәренә өлгө итеп ил етәкселеге тарафынан ҡуйылған осраҡтар беҙҙә бар, шулай бит, ысынлап та өлгө булып торабыҙ. Һәм был өлгөлөккә беҙ юҡтан ғына өлгәшмәнек. Республикала булған барлыҡ мәҙәни саралар ул айырым халыҡтыҡы ғына түгел, дөйөм республика халҡының уҙғарған саралары, байрамы булып тора. Шуларҙың береһе бына республикала быйылдан башлап йылына 2 тапҡыр билдәләнгән милли кейем байрамы. Шулай бит, тағы ниндәй айырым мәҙәни сараларҙа телгә алып үтә алабыҙ? Бына ошондай һорау килеп тыуһа, мин һәр ваҡытта ла 2001 йылдың июнендә беҙҙең ассамблея совет ағзалары менән ил президенты Владимир Владимирович осрашып, ошо осрашыуҙа әйтелгән һүҙҙәр иҫкә төшә. Бына республикала уҙғарылған барлыҡ ошо матур сараларҙы баһалап, ошо мөхитте, дуҫлыҡ мөхитен, халыҡ-ара татыулыҡ атмосфераһын күҙәтеп бөтөндө, былай тип әйтелде. Башҡортостанда һыу тамсыһында кеүек күп мәҙәниәтле, телле, динле халыҡтар дуҫлығын үҙиткән Рәсәй сағылыш ала. Һәм беҙ һеҙҙән өлгө аласаҡбыҙ тип. Бына ошо һүҙҙәр улар беҙҙең бөгөнгө йәшәйештәге шул хәтлегә актуаль һәм беҙҙең йәшәйешебеҙҙең айырып алғыһыҙ бер һыҙаты булып тора. Һәм барлыҡ саралар бына һеҙ әйтеп киткән. Шул уҡ милли кейем байрамы. Улар барыһы ла бына ошо беҙҙең иң ҙур башҡаларға өлгө буларлыҡ ҡиммәтебеҙҙе һаҡлаған, яҡлаған һәм үҫтергән саралар. Республикала халыҡ-ара дуҫлыҡты нығытыуҙа байтаҡ ҡына эштәр башҡарыла, әммә беҙҙең тағы ла бер төп бурыстарыбыҙҙың береһе күрше өлкәләрҙә йәшәүсе милләттәштәребеҙгә ярҙам ҡулын һуҙыу. Был йәһәттән үткән йыл тарихи мәҙәни үҙәктәр ойошторола башланы күрше төбәктә йәшәүсе башҡорттар өсөн. Бына был үҙәктәрҙең эшмәкәрлеге әлегә бәлки бик ҙур да түгелдер, бик етди лә эшкә тотонһалар да. Шулай да нисек баһалайһығыҙ? Бына беҙҙең милләттәштәребеҙ йәшәгән төбәктәрҙә бына милли экологияға бағышланған эштәр күптән алып барыла. Бына был тарихи мәҙәни ойошмалар, улар бына ошо күптән эшләнеп килгән шундай матур акцияларҙы, сараларҙы яйға һалыуҙы күҙең унда тота. Нисектер бына берләштереүҙе күҙең унда тота. Ул беренсенән. Икенсенән, бына был үҙәктәрҙе булдырыу ул дәүрәттән беҙҙең республикабыҙҙың, бына республикабыҙ башҡорттарҙың төп төйәге. Ошо төп төйәктең үҙенең милләттәштәренә, төрлө яҡтарға сәселгән ватандаштарына иғтибарлы булыуын иҫбатлай. Беҙ улар менән һәр ваҡытта ла бергә уларға ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер. Сөнки был тарихи мәҙәни үҙәктәр бит инде уларҙың шул хәтлеге ҙур, бына төрлө пландағы эштәр менән һуғарыла көнкүрештәре, ул телде дә яҡлау, мәҙәниәтте лә үҫтереү, ярҙам да итеү, китап, уҡытыу әсбаптары, уҡыу әсбаптарын еткереү, төрлө баҫма, әйтәйек, саралар яғынан да ярҙам күрһәтеү. Был эш бик кәрәкле. Туҡтағаны ла юҡ, шулай. Туҡтағаны ла юҡ. Бына сит өлкәлә һинең милләттәштәреңнең терәге булған, уның мәнфәғәттәрен
күҙең унда тотҡан, төрлө яҡтан да ярҙам күрһәткән бына шундай үҙәк булыуы, ул әхлаҡи яҡтан да, рухи яҡтан да бик ҙур ыңғай күренеш беҙҙең милләттәштәребеҙ өсөн. Әлбиттә шулай. Шулай итеп, көндөң төп темаһы беҙҙең халыҡтар берҙәмлеге көнө алдынан моғайын тамашасыларға әйтер теләктәрегеҙ ҙә барҙыр. Был көндөң әһәмиәте һәм ниндәй байрам ул беҙҙең өсөн, шул турала үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе әйтһәгеҙ ине. Бына беҙҙең ҙур илебеҙҙә, күп милләтле республикабыҙҙа донъяла һирәк осрай торған шундай күренештер тип әйтһәк тә була, сөнки төрлө телдә һөйләшкән, төрлө моңдар көйләгән, төрлө йырҙар йырлаған, төрлө аллаларға табынған халыҡтар шул хәтлеге бына берҙәм, күп милләтле, күп динле, татыу ғаилә булып йәшәй. Беҙ дөйөм, уртаҡ йортта йәшәйбеҙ. Беҙҙең яҙмышыбыҙ ҙа бер, яҙмышыбыҙ ҙа уртаҡ, бөгөнгөбөҙ ҙә, киләсәгебеҙ ҙә, һәм тик бергә булһаҡ ҡына, берҙәм булһаҡ ҡына беҙҙең республикабыҙҙа, беҙҙең илебеҙҙә матур итеп йәшәйәсәк һәм алға барасаҡ. Әгәр дә беҙ бергә икән, беҙ берҙәм икән, беҙҙең йәшәйешебеҙ ҙә алға барасаҡ, беҙҙең яҙмышыбыҙ ҙа, бигерәк тә балаларыбыҙҙың да яҙмышы тотороҡло буласаҡ, һәм беҙгә бер ниндәй ҙә ситкестәр, бер ниндәй ҙә дошмандар яный алмаясаҡ. Сөнки берҙәмлектә көс, берҙәмлектә беҙҙең бөгөнгөбөҙ һәм киләсәгебеҙ. Рәхмәт, Зөһрә Айһаныровна, матур әңгәмәгеҙ һәм йылы теләктәрегеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, халыҡтар берҙәмлеге көнө уңайынан Башҡортостан халыҡтар ассамблеяһы рәйесе Зөһрә Рәхмәтуллина менән һөйләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ.